Hola chicos, estoy aquí en un nuevo video para decirles que el clásico U fue eliminado. Pero ahorita que estaba jugando en Roblox, estaba jugando este parkour y de la nada vengo y miro que cuando me muero hace luz, miren. Ni yo sé por qué, pero esto es muy raro. Sí, me ahí está. Si mi skin se ve bien raro es porque mi teléfono está bien bug. No, pero en serio, ya. Dejándonos de bromas, literalmente estaba jugando bien y de la nada me doy cuenta que el Luf no fue eliminado para teléfonos. Ahí está. Pero no sé por qué en computadora se escucha un sonido bastante turbio. Literal. Pero no sé por qué aquí no ponen el audio ese. A ver, no es que no me guste el audio, pero es que en serio, lo deberían arreglar. Pero mínimo los de celular podemos disfrutar de luz. Eso sí. Pero en serio, literalmente, el luz fue eliminado en compus, pero no en teléfonos. Que alguien me explique esto, por favor.